Televidente y tur esnan cu ta sigui nos a traves di plataformanan visual via nos canal di television Canal 74 di Mi TV y tambe riba YouTube y Facebook. Bon bini den nos programa Combersando cu Emma awe djamars. E programa ku ta keda presentá pa su patrosinadornan, Nos Strea, Xerox, Sales Care for You i Mama Mel Restaurant. Poko poko nos empresarionan boneriano ta mira e nesesidat pa kontribuí ku nos programa i si tin mas empresario ke ke duna nan aporte na nos programa, nos ta apresiá esei di kurason. Nos ke rekordá nos oyente i tur esnan ku ta sigui nos via plataformanan visual riba e meta ku nos ta eksponé semanalmente, esta di pone organisashonnan òf individualnan ku ta aktivo den nos komunidat òf ta traha riba desaroyo dje hóben, hóben adulto òf adulto mayó riba e área di arte i kultura di Boneiru. Hopi bia esfuersonan ta keda hasi pa logra metanan riba e área aki, pero no ta risibí sufisiente publisidat riba e trabounan hasí pa logra metanan stipulá. Ta p'esei nos programa t'ei pa tambe kumpli ku e meta aki. Awe tardi nos tin un partisipante di Arte i Palabra di Boneiru, Ku ta ban konta nos su eksperensia. Mi ta laga e mes introdusí su mes. Bon tardi. Bon tardi Emma, bon tardi televidentenan di Bos di Boneiru. Danki pa e invitashon. Mi nòmber ta Ramso Coffie, mi tin dieseis aña, mi ta biniendo mi ta bin for di Rincon. Sí. Mi tin kuater aña kaba ta partisipando na Arte i Palabra. Sí, kuater aña. Mi ta hasi 25 aña otro aña. E awor aki nos ta tende tur e kuater añanan kon a bai ku Ramso pasobra mi mes tabata presente por ehèmpel aña pasá i a mira ku bo a sali den e ganadornan i a representá nos na Kòrsou tambe. Pero promé ku nos yega na esei Mi ke pa Ranso konta mi tambe di bo hubentut, ke bo mayornan, kiko bo ta hasi komo mucha den Rincon i awor aki ta bai skol na Playa, no? Si. Konta mi, konta mi. Mi, manera mi a bisa mi a lanta den Rincon kaba, serka mi mama i mi tatanan, hopi konosí komo Leintje, juffrouw Leintje i Lelo. Mi ta bayendo mbo, mi ta siñando Tourism and Hospitality nivo tres. Ah, hopi bon. Den e kuminsamentu di mi periodo komo hubentut, mi tabata partisipá na diferente okashonnan òf tuma parti na diferente organisashon. Sí. Te ainda mi ta tuma parti na sierto organisashon. Mi tabata bai, mi a bai Chikitin Krioyo un aña na 2013. Pa dos aña mi a bai Migilea na Magazina di Rey. Anto mi tin kuater aña kaba ta partisipa na Junior Ranger. Esei ta un hobby ku mi a kon pa mi bisa den mi kresementu mi a kuminsá haña un pashon pa naturalesa. Huntu ku esei mi a haña e chèns pa mi por siña dive. Anto awo ki esei a bira mi hobby di mas, kon yama? Mas gustá. Mas gustá, e ben dive. Si. Hopi piská bo ta mira ei bo, no? Si. Ami semper bisa, boi laman ta pa piská, mi no mi por para mira abou di den boto, mira e piskánan, pero no bai boi awa. Anto bo ta gusta esei? Si, mi ta gusta esei. Si, hopi bon. I kiko mas? Den rechi bo ta siña hopi kos tambe? Si. Nos ta siña over di insekto, palu, numero. Hopi kos ku ta trata ku naturalesa di Boneiru i den nos region. Ok. Anto den esei, ki ora bo ta hasi e pasobra bo ta bai skol tambe? Si, Junior Ranger ta tuma lugá foral parti djasabra. Den siman bo tin hasi un. Un preparashon pa promé ku bo yega djasabra pa bo sa over di kiko te pasa djasabra. Mi comprende. E e con boso ta bay haña un diploma of un certificado di esey? Sí. Na fin di luna di juni nos ta haña certificado, nos ta wordo pasa pa e siguiente grupo. E aña aki mi tabata tin e oportunidad pa hunto cu un di e boluntarionan mi organisa e graduation. E tabata algo special pa mi, paso ta mi prome evenemento grandi di mas cu 50 hende cu mi a organisa hunto cu un yudansa di un otro hende. Anto mi a pasa e biaha pa deputy one, mi falta tres rango mas pa mi por caba na captain, na commander. Sí, ah, no ta rango tambe. Sí. Na cada rango tin nan specialidad nan, cu na cuminsamento bo ta haña e basico, e di true cadets, bo ta haña e begin, e cuminsamento di diving, asina bo sigui bay te na commander, bo haña bo dive master, pero esey ta algo cu bo tin cu traha. Sí, berdad. Pero manera bo ta explica mi ey, sigur sigur bo ta logra, paso bo ta haña esey ta esun di mas gusta di bo. Sí. Sí, anto un cos mi ke men bo ta siña basta cos toch, estando un ranger. Sí. Sí. Pero mi pa mi mi as mi specialidad mas tanto cu mi gusta ta parti di laman. Ken tur te maken cu coral, pisca, diving, ke meni e naturalesa bou di Bou awa, di awa. Mi gusta mas tanto. Ah, asina, leuk. E mi ta haña cu bo ta tambe sigur sigur lo logra tur e certificadonan ey. Sí. So, mi ta bay puntra bo tocante dive, ma bo me bisa mi dive master. Esey si bo tin bringa un tiki mas pe, pero sigur bo ta logr'e, Ranso. Y despues esey ta tur djasabra. Con bo ay nos a bin awe tardi pa nos papia tocante di Arte di Palabra, nos a kier a conoce bo toch, kico bo ta haciendo. Anto aparte esey, ta con bo a yega na e comision of na e actividad aki di Arte Palabra? Mi tabata sinta na cas, anto Landon Leito tawata bin cerca mi mama pa otro asuntonan, anto el a puntra mi mama si mi tin gana di participa. E prome bia, e aña prome, mi a bisa no, paso mi no tawata bira mi mes haci esey. E di 2 aña e organisacion a bin na scol, nan pasa den klasnan, nan a puntra, anto e docente di papiamento a puntra mi. Mi di, e ta un hende cu sa pone su punto, cu el a echt puntra mi pa mi haci'e, anto mi tawata, ah wel, bon, laga mi bay haci'e. E aña ey mi e Arte Palabra mi a bay cu poesia existente. Mi a competi na Bonaire, den mi categoria ta mi so ta tin, mi a gana di mes. Despues di un par di tempo e ta ABC. Di mes e tabata den temporada di corona, pero Aruba no por a bin, paso ta tin hopi casonan di corona halto ayanan. Corsou si a bin. E nan mi a sali di tres lugar den e categoria di poesia. Di poesia existente. Conta ya mi poesia. Mi forsa. Mi forsa. Ta cos, bo ta corda e cu ainda? Of No. Es uno si bo mester por corda despues, Sí. no? Ok. Aha. E siguiente aña, mi a gusta cos masha cu e siguiente aña, mi sa, ah wel bon, mi bay e siguiente aña. E aña ey mi a participa cu un poesia existente y un original. Esun tabata skibi pa Pierre Laufer. Anto e otro mi mes a skibi hunto cu guia di mi mayor. Esey tabata Pensamento di un Hoben. Esey tabata. Esei mi a partisipá kuné den na Boneiru i na Kòrsou, na Boneiru i na Aruba e aña ei. Mi a sali pro ganadó den e kategoria di na Boneiru eksistente. Mi no a kai den premio na original. Ora nos a bai Aruba sí mi a gana ganadó den eksistente atrobe i den original. Klas un ku dos. Klas un ku dos. Na e siguiente aña, ke men di aña pasá, mi a partisipá atrobe ku un eksistente i un original. Eseinan sí mi no ta kòrda e títulonan. Mi no a kai den prem, no, mi no a kai den premio den original, pero den eksistente mi a sali di dos lugá. Dia nos a bai Kòrsou mi no ta ka mi no ta tabata ke partisipá ku e eksistente mas, so mi a laga e kai afó, mi a bai ke original so. Einan mi a sali di tres lugá huntu ku Ilenska Martinez anto ku Juriela. Nos tres a kue un, dos i tres. Segun mi Emma mes tabata presente pa tuma tapushi literario e dia ei. Si, ta bèrdat, bèrdat. Esei mi ta kòrda, bèrdat. Anto e aña aki mi a kai bai ku poesia original so, esei tabata yama Bon Dia. Mi kai, mi a haña di dos lugá, anto na Aruba si mi no a kai den premio, lastimamente. Lastima. Pero un kos na Aruba, Bonaire hasi un kos. No, nos a pone un bon show. Nos a bin pa mop i limpia. Nos tabata manera housekeeping. Ta bo, ta bo. Berdad, pasobra mi a sinta mi a volg hende ta cambia e di dos i prome. Nunca mi no a tende niun di nos Boneriano nan a cay di tres lugar. Tur tabata di dos i prome. Anto e co cu mi a goza mas tambe ganador absoluto Boneiru. Si. Si. Nos a cue prome lugar den e categoria A. Esey tabata tin Macy Trinidad. Eso tabata den categoria y resto di e categorianan nos ta tin mas cu un of dos hende, dos of, si nos ta tin cuater, ATF, nos ta tin mane un cuater of tres hende den e categoria, anto Den e categorianan ei si nos a cue uno y dos. Lastimamente cu nos no por a cue tres tambe. Pero esei ta bon toch? Si, esei tabata bon anto nos a cue e titulo maximo. Si, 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 mi a scucha esei. Te cu mi tin cu gradici boso tur, tur cu a participa, cu a duna manera pa bisa un bon show, ya. Y Kiko Ranso mes ta pensa pa otro aña? Otro aña, ya ku ta bira mi lasto aña otro aña ku mi por partisipá. E tabata el a kai bon ku tabata lo bira mi di sinku aña tambe partisipando. Mi lo ke bai hopi mas duru ku e aña aki paso mi ke bai kas ku un bon titulo anto kontentu paso pa mi bai Mi lasto aña anto e kosnan no bai manera ku mi ke, esei si mi lo no keda kontentu kuné. Awor tende ki bo a bo a bisa bo bai ku poesia òf kuenta original, no? No, poesia original. Poesia, semper bo ta poesia. Awel, e original ei ta bo so ta hasié òf bo sa pidi yudansa di mayor? Mi a bin, mayoria bia mi a bin ke ideanan me Pone énfasis riba sierto puntonan ku mi ke. Mi a skibi sierto tekstonan, anto mi mama a kabi skibié mas fini, anto Korigié. korigié mas fini, anto mi tata a man'é inspekteur. E wara ora ku tuko kla, e bin bisa, No, e liña aki tin hala bai abou, esaki tin bin ariba, kende esei a kabi hasié hopi mas fini. Ku e aña e añanan anterior ku mi por a gana. Sí, no? Danki na bo mayornan ku a apoyá bo. Sí, Esei ta mi ta hopi importante. gradisido ku nan a Sí, sí. yuda i apoyá. Hopi bon. I mi ta spera ku nan ta sigui apoyá tambe anto pa e di sinku aña manera bo a bisa pa bo por baha bon tambe pa bo sinti ku e partisipashon na Arte di Palabra tabata bale la pena. Sí. I p'esei awor aki mes bo por kisas animá nos hóbennan awor aki bisando nan Loke ku bo ta sinti. Bo por bis, bo por a duna nan un animashon, e otro muchanan ku ta lantando? Sí. Esaki ta un reto ku lo mustra difísil, drentando e wega di arte palabra. N'e kuminsamentu ta difísil, pero riba training keseinan miedu ta kita, bo ta haña mas eksperensia, manera ku mi mes haña eksperensia ku sierto palabranan nobo òf ku mi aktuashon na ku yama, tambe mi haña eksperensia ku ta na televishon ku eseinan ke mi a bira un tiki mas Madurá por bisa. Madurá i lòs. Esakinan a sòrg pa mi ta un hende hopi mas disipliná riba e dianan di djawe ku mi a tuma tur kos serio. Por ta esaki lo ta un reto pa abo tambe tuma ku pa den futuro bo tin un bo wak bèk bo bisa esei tabata bale la pena pa hasi. Hopi bon. Mi ta spera ku nos e mayornan ta skucha pa por push nan yunan pa partisipá na e esaki. I bèrdat bo ta bira mas madurá, haña mas eksperensia, ku bo ta sinti bo mas liber pa papia, manera ora aki ku mi a invitá bo den un dia. Awe mainta mi a tende ku bo ta bin tòg, anto mi a keda masha kontentu. Paso mi mi a ferwagt ku tòg lo bo a bini. Dikon mi no a ferwagt? Pasobra a tarda pa kontestá mi. Anto mi mi ta kontentu ku Ranzo t'ei i mi ta spera ku tur e otro artistanan ku mi ta invitá pa nan por ora ku bo aserká nan pa djadumingu ya nos sa ku ta oke pa djamars. Anto Bo ta prepará mas mihó, bo sa kon? Pero awe e eksperensia ku bo a haña durante di e kuater òf sinku añanan, anto awor aki ku nos tin Ranzo nos dilanti ku un futuro briyante tambe. Mi ta spera un tempu ku nos por haña un un buki di bo poesianan original. Pasobra esei tambe ta yuda bo bira un eskritor den futuro. Sí. Mi no tin pensa pa skibi sino despues di Arte y Palabra. No. Paso e ta un tiki, kon yama, stressful. Paso bo ke ta skibi e kos bon, bo mester tin sa ken ta bo bo hendenan ku bo ke touch. Kenny, Kada un poesia, si bo ke skibi un buki mester touch un diferente grupo di hende, pero mirando den e añanan ku mi a skibi i mi a bisa ko skibi tambe, ko paile riba e poesianan tambe, mi a haña hopi eksperensia ku skibimentu. Mirando ku mi tabata tin difikultat ku skibimentu dislexie, anto huntu ku Mi mama skibiendo a hasi e chens pa hasi fout ora mi ta skibiendo papiamentu hopi mas tiki. Ah, si, bisa e danki na bo mayornan. Sigur, sigur. Si, i abo ku e e gana di hasi kos. Si. Wera? Aha. I Ramso, nos a mira un potret awor ei. Mi a kòrda aña pasá bo a papia di un e poesia Sapatu. Bo ta kòrd'é? Si. E gust'é Sapatu esei si bo mester ta kòrda, no? Un un tiki òf no? Kua ei nau bo ta kòrda? Mi kòrda esun E ku mi aña a aki. e aña esun Si, e aña si, aki anto si. esun di dos aña pasá na Aruba. Esun Aha. poesia original. Ah wèl, un ta nada E laga nan no. ta esunnan ku mi a gusta mas tantu. Ah ah wèl, Mi un ta tin nada. tres ku mi por da. Aha, si, nos tin ariba video. No, mi no sa kua. Mi tin pensamentu anto ku Si. dos mas. Pensamentu Pensamentu. anto esun di Pierre Lauffer. Mi no sa. Esei ta esun ku mi tin grabá di Aruba anto ku esun di Kòrsou di aña pasá. Ah, Awel, laga nos ban pa Un bina. Sí, Mi no sa laga nos cual. anto despues nos ta amplia riba dje. Laga nos mir'ele Despues anto. nos ta wak. Sí, sí. Nos ta conversando cu. Nos ta sigui kombersá sperando ku e vision ku tur eseinan por bin bèk. Sí Ramso, manera bo a papia di e poesianan original, manera mi ta bisaba, mi a bisaba hoy tokante di buki, ma poko poko tòg despues bo ta sinti kisas otro aña ta lastu aña pero E e smak ta ei ku bo ta bai sinta skibi tòg algu, un poesia, pa pa un otro, un hóben por hasié pa bo. Sí, por tin e e Komo lider. Nos por yega na e punto ei sí, pero mi tin ku pens'é. Paso mi loke ta einan así, si mira wak bèk den e presentashonnan, Bo tin Djogo, bo tin Lenden, bo tin Janiro Dorotea, Juriela Josefia. Nan ta diferente hende ku a partisipá, pero te ainda bo ta tende nan nòmber den e kompetensia. Skibiendo pa un otro òf coach un mucha, asina. Ken ta ta bo coach? Mayornan mes of? Na kuminsá na kompetensia na Boneiru, mayor mi mes ta train mi mes. Ora ku nos ta bai afó, mi tin e mi ta haña coach for di e organisashon. Nos tur ta wòrdu coach for di Jonathan de Wind. Ya, ok. Awor nos ta mira algu di Ramso. Ta Scholengemeenschap Bonaire. E título di su obra ta Pensamento di un hóben. E ta representá Boneiru. Su nòmber, Ramso Coffie. Pa risib'é ku fuerte aplauso. Pensamentu di un hóben. Nos mester stòp di kore apresiá frutanan di mundu i plaka so, lubidando riba nos grandinan ku ta e rais ku a hasi di nos e loke ku nos ta awe. Djis para ketu i pensa ku kada bida tin komienso i un final. I abo ku awe ta hóben, mañan lo ta den e stul ei sintá. Mai, welita òf tantia a tami na porta pará ta atmirá bo djaleu. Kisas bo no tin e mesun balentia físikamente òf mentalmente. No pa bo eshoho, sino pa motibu ku e balor pa ser humano djaera ya no ta mesun kos ku awendia. Ata bo awor sintá den un lugá rondoná pa deskonosí ku nos ta pretendé ku por duna bo e kuido meresí. Hóben, mi sa ku bo tempu ta oro. Tin bia bo ta asta lubidá riba nan. Pero den kada un di nan ta brota un sintimentu amargo di ta manera un obheto ku asta a pèrdè su balor sintimental. Awor ku nos mundu a paralisá pa un simpel vírus, ta e momentu adekuá pa nos kuminsá enfoká riba esnan ku a traha i lucha pa nos herensia kultural, di kual awe mi ta sinti mi responsabel pa yuda salvaguardiá i mantené na un nivel elevá. A yega ora pa nos realisá bienestar di nos ansianonan merse e mes un balor i atenshon ku nos futuro generashon. Paso danki na mi grandinan. Ku awe mi t'ei i por deklamá na papiamentu, e idioma ku mi ta dominá i ta yuda konservá, pa den futuro tin speransa ku hamas e lo wòrdu bòikotiá, trapá òf menospresiá. Ai ai, pensamentu. Sí, pensamentu di un hóben. Di cuanto bo dia el a sali? Am, cu pensamento di un hoben mi a sali ganador na Aruba klas uno y dos. Bon, bon. Anto esey tabata dos aña pasa? Dos aña pasa na Aruba. Dos aña pasa na Aruba, pensamento di un hoben. Nos lo tin cu wanta un rato asina cu nos programa pa nos por Promové nos sponsornan i djis nos ta sigui ku Ramso Coffee, un partisipante di Arte di Palabra i tambe ganador na vários okashon. Xerox, Obersi Electronics, nan ta ofresé luna aki un printer di koló blanku ku pretu multifunshonal C dos 35. Einan bo ta bai na el Obersi Electronics, anto nan ta duna bo un prueba. Esei ta keda na Kaya Grandi 72 D i nan tin Un printer C dos 35 pa oficina di cas, anto e posibilidadnan pa saca copia, scan, fax, automatic document reader, scan pa email, usb, desktop. Masha simpel mes, yama nan na 717 8741, Xerox Obersi Electronics. Anto no lubida ora bo cumpra e machine aki, bo ta haya un caha di. Papel pa saka fotokopie òf pa printer, anto e ta un papel outéntiko original marka Xerox. Mama Mel Restaurant aya na Rincon ta habri di djaweps te ku djadumingu di diesunor di mainta te ku sinkor djatardi i djadumingu for di diesunor Di mainta bo por saboreá sòpi di mondongo, sòpi di kabritu i di galiña. I tambe mèrdia bo por kome lokal ku ta galiña i baka stobá. Kabritu no ta hasi falta. Bo por hañ'é ku funchi, aros i tutu. Anto tin e vlatap tambe banda di dje. Anto Mama Mel Restaurant Ta sirbi tambe kumindanan internashonal, Land and Sea, tenderloin, fish and shrimps, ribeye, tur ku nan sous di di tomati, cream sauce òf mushroom sauce. Yama nan libremente adelantá shete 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 seis tres seis kuater i tambe e otro number ta shete ocho seis diestres 34. Mama Mel Restaurant na Rincon. Sales Care for You situá na Shopping Mall 23 P ku su telefon shete uno shete kuater shete shete òf shete sero uno shete dos seis ocho ta duna e servisio di pedicure, manicure, acrylic, massage, facial, waxing, tratamentu riba bo uñanan natural. Sales Care for You. Einan bo mester bai hasi bo bo reservashon i Selwyn ta kla pa yuda bo. Nos Trea tin su filial na rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis, ku su telefon 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea! Danki na nos patrosinadornan ku ta hasi nos programanan posibel i nos ta ban sigui kombersá ku Ramso Coffee. Ramso un ganador di varios biaha premionan di Arte i Palabra tantu na Boneiru komo ABC i awor ei nos a mira. E pensamentu di un hoben. Laga nos ban wak kua mas nos por tin. Mi a gusta esun i sapatu. Mi ta spera ku nos tin e riba video. Sapatu. Si? Laga nos ban mira. I ku e di sinku partisipante i e ta bishitá SGB Bonaire VMBO. Su nòmber ta Ramso Coffie. Título di su poesia ta Mi Tera i e mes ta outor. Risibié ku un fuerte aplauso. Mi tera. Kon lo mi hasi sin mi tera? Kaminda mi lombrishi ta derá, kaminda ku mi a sembra pa haña fruta, ku forsa i speransa a prepará mi fundeshi pa un mihó mañan. Ta hopi kos ta pasa riba mi tera ku ta den un desaroyo total, obligando nos tin ora pa tuma desishonnan purá i fatal, manera bende partinan di nos tera i lubidando ku nos ta pèrdè nos herensianan nashonal. Mi ta orguyoso di mi dushi tera, ku su kultura sin igual i un naturalesa fenomenal kaminda pas i trankilidat no ta hera, pero su idioma sí ainda mester wòrdu balorá. Mi tera tambe tin defekto, nunka nada por ta perfekto. Na unda konvivensia i union a sali un poko fo'i balansa i oportunidat pa yu di tera ta mustra di ta un tiki limitá. Mi lo no ke biba leu for di mi dushi tera. Si mi bandon'é, ken lo yuda proteg'é? Mas serka mi ta, mas influensia mi tin pa kuid'é i desaroy'é. Paso mi tera ta un baranka ku tur ku bishit'é ta elogi'é. Pa semper lo mi ke papia bon di mi dushi tera. Ta un tarea ku mi a heredá di mi antepasadonan ku a lucha pa mi tera nunka wòrdu lubidá. Paso di tera mi a bini i di tera un dia lo mi bai. Di tera mi bini. Si. Esei si mi a skuchao ta bisei. Mi kòrd'é un mi kòrd'é si. Kiko bo bisa di esei? Kiko bo bisa di poesia? Esei, e poesianan a wòrdu skibí mayoria ria kosnan ku mi ta mira ku a pasando den komunidat. Esaki tabata di over di ku hendenan di pafó ta bin bin tuma puesto kaminda ku nos lokalnan mes por a haña un chèns pa ta einanan. Ta bèrdat. E a skuch'é. Sí, tin ora loke nan ku ta trese ta pone bo pensa un tiki, no? Sí. Anto hoy mi a pensa hopi leu. Ta bale la pena pa bo sigui ku e poesianan. Anto manera bo ta bisa loke nan ku ta pasando, kisas eseinan ora bo trese nan dilanti e por pone hopi di nos pensa un tiki. Pensa anto bisa ben realidat e kosnan aki ta pasando i nos mester hasi algu. Sí. Sí? Aha. Tin bia mi ta haña personanan ku ta aserká mi bisa mi ku e tópiko ku mi a trata tabata un trópiko ku tópiko ku nan tambe ta mira pasando den komunidat. Manera esun e video ku nos a pasa promé, esei ta algu ku hopi hende a bin bin bisa mi ku Ta algu ku ta sosodé den komunidat tur dia kon e grandinan ta wòrdu lubidá ku nos komo hóben òf hóben adultonan ta ègt lubidá riba nan ke meni yega pone nan den kas di kuido òf na kokari bai laga nan. Esun e guia ku ta deal ku nan. so por kòrda riba nan na e momentunan ei. Ta bèrdat. Nan ta lubidá gewoon riba nan i nan no ta bai bishitá nan. No. Nan ta keda solido sinta ei den nan ku un pariente deskonosí ku nan ta pasa ocho ora kuné, despues djei nan sa nada mas di hende su bida. Sí, esei ta pone nan bai atras tambe. Sí, mayoria bia. E potret aki bo ta riba? No. Sí, me mei para. Ah, ok. Sí, esei ta na na Kòrsou, no? Na Aruba. Aruba, ah. Na Aruba boso ta risibí premio, akinan tambe. Tambe ta na Aruba, esaki ta potret di poesia original. Original, ok. Esaki sí ta Ta den partisipashon. Un parti, Ora, aha. ora ku mi ta partisipando den e poesianan. Ok. Sí, nos ta sí. Bèrdat, nos ta mirando na, nos ta mirando poko potrèt, pero jammer ku esnan na kas no por mira nan, na na radio, na na televishon sí por mira. Anto kinan nos ta mira tambe Ramso ta ricibi. Mira si pronto pronto nos por mira un radio si nos tin hopi premionan Boneiru semper ta ta cosecha hopi exito. Si den e lastu dos a tres añanan aki nos a piki basta premio, nos a sòru pa trese un kalidat di presentashon. Kòrsou, si, Kòrsou tambe ta bin ku un kalidat di presentashon, pero semper ta un hende por gana. Esei si. Gewoon bo tin ku sòru pa bo ta bon. Den e tres lastu añanan aki nos a mustra ku nos ta esun di mas mihó. Kende nos ta purba di sòru pa ta esun di mas mihó. Nos a kebra e level e aña aki. Nos tin e rèkòrt di seis premio máksimo, ainda e ganadó máksimo ku nunka a wòrdu tumá den e historia di arte di palabra. Nan a rekonosé esei. Sí. Sí, sí. Mayo. Sí. Nos tin mas? SGB. SGB e yama? Of no? Tin un poesia, kisas ora nos pas'é. Ora nos pas'é. Bo. Nos, laga nos ban tend'el i mir'el. Partisipante ta bini for di Bonaire. Su nòmber, Ramso Coffie. Ban apresi'é ku un fuerte aplauso. Fada mi ta di tur beheit bòmbòshi ku bo chincha ku ta dèmpel e ronká di bos na horizonte. Chupa ròm i sigui kore bo paranda. Pa bo ntende ora kas ta basha den, ta pan ku wega so bo ke, ta pa tapa yena di miseria ku ta guli bo fundeshi. Mira grandinan di bo pais ta djòdjò den nan propio porkeria, kita pluma fo'i bo lomba te laga bo plan baré. Mientras tanto, wara wara di otro tera ta chikando awa fo'i bo pos, hariendo den bo kara i kòrtando tur bo maishina ku b'a planta. Sigui numa chambukando den e lodo di bo siedat, pa ora bo spièrta, bo mes ripará na yoramentu ku ya kaba koma hen a kome bo mondongo. Masha danki Ram. Asina esey tabata con e titulo ta tapa sobra dor cu nos ta sa prome. Esey su titulo segun mi mi no mi no sa sigur pero segun mi e tabata den. Segun mi algo di mondongo segun mi. Sí. It was algo something funny, e ta algo pret. Esei ta e kos ku a kapta mi atenshon ora ku nos a bai biblioteka bai buska un poesia eksistente. Einan boso sa sa bai buska? Sí, ora ku mi partisipá ku Existende e aña promé, Landon Leito a skibi pa mi e aña ku no e aña ku di e video ei nos a bai biblioteka bai buska un poesia, ta tin varios poesia pone riba mesa ku mi mester a Kis for di tur e shetenan ku mi ta tin, mi a kis esei. Anto aña pasá mi mama mes a skibi uno huntu ku mi. So na biblioteka ber bèrdat bo ta haña hopi dje eskritor. Bo ta haña, si, hopi eskritor di Kòrsou. Anto tur ta bin ku un bon kalidat di poesia. Esei ta p'esei mi a skohe den Pierre Lauffer. Pierre Lauffer. E ta hopi konosí pa su poesianan tambe. Nan su poesianan ta bunita tambe. Sí, ku un bon kalidat. Profundo, profundo. Sí, nan ta touch un hende. Sí, sí. Aki nan nos tin, nos ta mirando ainan ta henter e grupo, no? Sí. Ka ricibi premio aña pasa. Ah, esei ta aña pasa na Kòrsou, di tres luga. Mi kòrda e biahe ei, hopi bon fei mi kabes. Sí, no? Sí. Ki, Nos. anto tur e bianan ku bai Vanessa ei konta mi, konta mi eksperensia di e aña ei. Esei tabata Aña pasá ora ku nos mi promé bia ku mi a bai na mi no ta kòrda kon yama e lugá einan pero e tabata un ke bini kada bes ku nos bai un aña nos ta na e dos aña ke bini nos a bai Aruba nos ta na Kas di Kultura e tabata mi promé bia ku mi a bai Kas di Kultura semper nan ta bisa Kas di Kultura Kas di Kultura mi no ta sa. E aña ei tambe tabata mi promé bia bai na e teater ei. Kende kada bes ku mi bai tin nos a bai algu nobo. E aña aki nos a bai na Kas di Kultura mes, pero ta tin nos a bai un show, un e tabata mani un show di teater, pero na un museum na Aruba. Segun mi na Fort Nassau òf ta Fort Oranje segun mi. E tabata un show cu ta conta over di e historia di Aruba, con Aruba a nace cu tur eseinan. Pero e manera cu el a wordo trece aso mi gusta mane algo cu bo ta mira, anto mi ta un hende echt di show teatrico, ke manera a musical, ke cosnan ey mi gusta. Anto e tabata algo hopi pret. I algu ken e manera ku nan a tresé dilanti ta algu ku a kon kapta mi atenshon. Bo papia tambe di bo ta studiando pa hospitality. Sí, tourism and hospitality. Kon esei ta bai? Mi estudio ta algu ta bai awoki hopi successful, ke mende e ta bai hopi exitoso. Mi ta bayendo aña dos, mi falta un aña mas despues aña dos pa mi caba. Mi a looking forward pa mi caba, paso mi kere cu mi a cansa di studia awosi. Pero nos ta siña over di e turismo. Of mas tantu over di internashonal. Nos tin ku bai un schoolreis otro aña na Panama. Tambe mi a hopi excited for pa vooral pa mi trese e konosementu di e e turismo na Panama bek akinan. E ta algu ku mi por kontribuí na mi pais bek kuné. Eseinan ta mihó bisa e kosnan nos ta part nos ta bai diferente aktividatnan tambe ku un turista lo bin Boneiru bin hasi kende pa mi tin un konosementu di kua tipo aktividat òf kua restaurant ke kosnan ei mi por mi por manda rekomendá un turista. E aña aki mi a kore un stage na Divi kaminda ku tabata hopi eksitoso. Normal mi sa bai e stagenan e di do e do prome dianan mi gusta despues djei mehon mi lo ke bai bas. Pero esaki e tabata un tres luna stage, mi ta bai tur tres luna ku smak, mi a ègt gusta, e tabata na un dive shop ke mi kere, esei ta algu a duna mi mas gana di bai tur dia, despues djei mi a mi a bai te na Divi mi bai yuda ke kuné. Sí, ta kos E ku kon gusta, un no? algu mi gusta ke mi Kon fall in love ku tur dia mi ke bai mane nan bisa hasi algu ku bo gusta wel mi kon hasi algu ku mi ta gusta. Si, hopi bo, hopi bo. Anto bo a bisa hospitality and? Tourism and hospitality. Aha, tourism. Si, ke men manera bo a bisa bo ke bishita Museo Chichitan. Si. Anto kiko e Interes pa e museo ta ku bo ke bishit'é? Mi ke bishita e museum sabiendo ku e ta e úniko museum ku nos tin te Rincon aktualmente. I tambe mi ke bai na Cactus Distillery, e úniko rom Distillery ku tin riba Boneiru tambe. Kende den mi fakansi awor ke mi ke hasi un tiki kosnan apart, pero kosnan ku un turista tambe lo hasi. Si, ke mi a e luna aki òf e dianan aki Den e dianan ku ta bin aki mi ke bira manera un turista riba mi isla. Awel bo tin falta hopi lugá ainda turístiko pa bishitá. Ya. Anto manera mi ta mira na final di bo estudio Casi sigur bo ta bay traha na un dive shop. Esey si no mira pasa den fut mi lo mira mi mes haci den futuro si no mi tin semper e soño pa mi bishita diferente pais riba mundo anto mi kere pesey den futuro mi tin gana di bira un steward. Hopi bon. E ta bon. Vooral pa Kailan. Esta bon. Wel traha riba dje. Si. Aha. En oyentenan nos ta conversando cu Ramso Coffee awe tardi masha ameno hopi interesante cu anos por tende di un hoben apenas 17 aña no? 16 aña. 16, 16 aña cu ya tin manera cuater cuater aña Hopi trofeonan di su arte y palabra y esey a pone e crece tambe den loke ke ta haci, haña mas conocemento y mas experiencia, papia un tiki mas miho, conversa, bin sin miedo dilanti publico. Awel, Ramso, mi ta desea bo tur clase di exito pa futuro y nos tin mas video pa mira, Ramso? Nos no tin mas? Anto mi a gusta nan si nos por ripiti uno cu aina nos ripiti, Ramso, pa nos termina nos conversacion awe tardi. Kisas bo kere yama nos oyentenan ayo prome cu nos termina? No subo hacié mas ora yega ay ay. Papia mes. Papia solo awel bo nos tin un. Masha danki Emma pa e invitacion. Mi ta hopi gradicido cu mi por a tei na Bos di Boneiru. Mi no ke sa cu mi no tin nada mas di bisa. Nta na, pero tende ki esaki ta ta ultimo pasobra nos tin cu tende despues di bo como a desaroya Si. na na final di bo estudio kico nos ta Nos por haci. traha un invitacion pa aki tres aña nei. Ora cu mi caba mi estudio. Asina mes, bo, bo. Si, cu mi drenta adulthood. Yes, yes, berdad. Mi tambe ta desea bo tur clase di exito. Masha danki. Exito, sigui den e bon caminda, anima hobennan pa participa na Arte di Palabra y sigur sigur nan lo probecha di dje den futuro. Sí. Y masha danki oyentenan. Asina nos a caba cu Ramso Coffee awe tardi den Conversando cu Emma aki na Voz di Boneiru. Sigui scucha nos tur atardi seis or pa shete or cu nos programa Atardi cu 94. Te otro siman cu Dios ke.